Neɣ am islala, llan kra ad xedmen les vidéos, ad qqaren kfant yessi-s n tfamilt. Ay aḥbibi-w, avant ad d-taseḍ ar dagi ad d-tefkeḍ ṛṛay-ik, ad d-tiniḍ kfant yessi-s n tfamilt, xemmem s lmux-ik, mačči s wayen nniḍen. Umbeɛd ṛwaḥ ar dagi efk-d ṛṛay-ik ɣef yessi-s n tfamilt. Amek? Keččini, weltma-k d yelli-s n tfamilt, tameṭṭut-ik d yelli-s n tfamilt, yemma-k d yelli-s n tfamilt, ma d yessi-s akk n yergazen nniḍen, mačči d yessi-s n tfamilt. Ay aḥbibi-w, de un, yelli-s n tfamilt, ur tt-id-tessineḍ ara kan deg ubrid akka, c'est difficile ad d-tissineḍ yelli-s n tfamilt. Parce que tin iwumi tḍeggreḍ kan awal teḥbes tehder-ak deg ubrid, tinna mačči d yelli-s n tfamilt de un, u nezmer ad nili d'accord deg un le point. Ya weddi yessi-s n tfamilt qlilit. Je suis d'accord. Alors keččini, mačči aḥbib tin twalaḍ tẓeyyer-d akk iman-is, tersa-d presque ɛeryan deg iberdan. Ad truḥeḍ ad tt-id-tissineḍ, ad k-tečč idrimen-ik, umbeɛd ad tt-tafeḍ tessen waḥed 87 n yergazen. Au même temps, umbeɛd ad tjerreḍ akken i gant tlawin, ay aḥbibi-w. Non, llant yessi-s n tfamilt a gma, u ad tent-iḥrez Rebbi, bien sûr.